Ja, das ist ein Gedächtnis von Heiliger Thomas. Nee. Von de heilige Silvester. Prima partis Filii Spiritus Sancti. Amen. Ad eum glorificatur virtute mea. Seneca sapiam gentium sancta Domini Nicodemus ergo me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quae me repelisti et quae Christus incido, reducem linquis. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, miserere reduxerunt, reduxerunt in montem sanctum tuum et tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad eum glorificatur virtute mea. Confitebor tibi incitera, Deus, Deus meus, quaerere me, quae conturbas me. Spera in me, quoniam te confidebor, idi salutari vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altarem Dei. Efficiam ad terram. Acutabim nostrum in nomine Domini. Efficiam ad terram. Proficiabit Virginitatem Mariae, Salve Regina, Beata Michael Archangel, Beato Francisco, Sancto Apostolo Petro et Paulo, Sancta Santificatis Misericordias. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Itaque precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Franciscum, Sanctum Apostolos Petrum et Paulum, Sanctos Fratres et rogābimur Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi meis cum ratione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et tē, Pater, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat nobis ad vitam aeternam. Amen. Urgentia nostra sunt remissione peccatorum nostrum, protegat nobis omnipotens misericordias. Amen. Iusto conversus aedificabis nos. Et plebs tua lentabitur in te. Concede nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutaritur nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Ne puer natus est nobis et filius datus est nobis, cuius imperium super umerum eius, et vocabitur nomen eius Magni Consilier, Agelus. Cantate Domino canticum novum, quia mirabilia fecit. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Puer natus est nobis, filius datus est nobis, cuius imperium super umerum eius, et vocabitur nomen eius Magni Consilier, Agelus. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Concede quis omnipotens Deus, quos Unigenitum tuum in hora peccare nativitas liberet, quos sub peccati iugo vetusta servitus tenet, per omnem Dominum nostrum Filium tuum, qui tecum vivit et unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Regem tuam, Pastor aeterne, placatus intende, et per beatum Silvestrum summum Pontificem perpetua protectione custodi, quem totius Ecclesiae praesidisti et pastorem. Per Dominum nostrum Filium tuum, qui tecum vivit et unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio de epistula beati Pauli Apostoli ad Titum. Carissime, apparuit vanitas et omnitas Salvatoris nostri Dei, non ex operibus iustitiae quae fecimus nos, sed secundum suam misericordiam salvos nos fecit per lavacrum regenerationis et renovationis Spiritus Sancti, quem effundit in nos abunde per Iesum Christum, Salvatorem nostrum, ut iustificati gratia ipsius, haeredes simus secundum spem vitae aeternae in Christo Iesu Domino nostro. Deo gratias. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri. Iubilate Deo omnis terra. Frutum fecit Dominus salutare suum, ante conspectum gentium revelavit iustitiam suam. Alleluia, alleluia, dies sanctificatus illuxit nobis. Venite, gentes, et adorate Dominum, quia hodie descendit lux magna super terram. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore pastores loquebant invicem: Transeamus usque Bethlehem et videamus hoc verbum quod factum est, quod Dominus ostenit nobis. Et venerunt festinantes et invenerunt Mariam et Ioseph et infantem positum in persepio. Videntes autem conoverunt de verbo quod dictum erat illis de puero hoc. Et omnes qui audierunt mirati sunt de eis quae dicta erant a pastoribus ad ipsos. Maria autem conservabat omnia verba haec, conferens in corde suo. Et evesi sunt pastores glorificantes et laudantes Deum in omnibus quae audierant et viderant, sicut dictum esset illos. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilum omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo verum, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit a caelis, et incarnatus est ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est. Et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris. Et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filio praecedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam, sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor in baptisimum in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Tuae sunt caeli et tua est terra, orbem terrarum et plenitudinem eius tu fundasti. Iustitia et iudicium praeparatae sedis tuae. Orate, fratres, ut sacrificium meum sanctum sacrificium manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratiamus Dominum Deum nostrum. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper et gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, quia per incarnatim Filii mysterium nova mentis nostrae oculis lux tuae claritatis effulsit. Ut non visibiliter Deum cognoscimus, per hunc invisibilem amorem rapiamur. Et ideo cum angelis archangelis contionis nominationibus, cum exercitus in gloria tua capimus sine fine dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Volemus praeceptis salutaribus moniti, divina institutione forma vidimus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nos audiamus. Domine nos audiamus. Domine nos audiamus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanne Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi in disconsideratione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Deum nostrum. Miserear vobis dignitatis Deus et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostra remissionem peccatorum vestrorum privat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut entres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut entres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut entres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Viderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Presta quaeso, omnipotens Deus, ut natus hodie Salvator mundi, sicut divinae nobis generationis est auctor, ita et immortalitatis sit ipse largitor, qui tecum vivit et regnat et Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Refectione sanctae rotatam guberna quaesumus, Domine, tuam placatus Ecclesiam, ut potenti digni ratione dilecta et incrementa libertate percipiat, et a religionis integritate persistat. Per Dacum nostrum Iesus Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Edito Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. In principio erat apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso erat vita, et vita erat lux hominum. Et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Ut omnis Deo confirmationis, et venit testimonium, et testimonium perhiberet, de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat lux, sed testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, mundus per ipsum factus est, mundus non cognovit. In propria venit, et sui non receperunt. Quot non receperunt eum, dedit potestatem filios Dei fieri. Iis qui credent in nomine eius, nec sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit inter nos, et plenus erat gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus exules filii Evae. A te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, id os tuos misericordiae oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut digni inficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus refulge nostrum et virtus propriamente clamantem propitius et effice et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Dei Genetrice Maria, cum beato Ioseph eius sposo et beatis Apostolibus suis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro debilitari orationes sanctae Patris Ecclesiae perpetuae defundimus, misericors veniens exaudi pro nunc et semper nostrum. Amen. Sancti Archangeli, defende in praedo contra quisquam insidias diaboli est presidium. Imperativi Deo simplice imprecamus, qui principes missiles destituat nostros spiritus malignos, qui perditionem animarum perturbatum in mundo, divina desuete in infernum detrude. Amen. Kyrie Sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie Sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie Sanctissimum. Miserere nobis. Op het einde van het jaar is een volle afwas verbonden aan het zingen van Te Deum. Als dankbaarheid voor de genade en de gave gekregen bij het voorbije jaar. À la fin de l'année, le dernier jour, il y a une indigence plénière pour le chant du Te Deum, comme action de grâce pour les bienfaits, les grâces qu'on a reçues l'année dernière, l'année passée. It is a custom to sing the Te Deum as a thanksgiving for all the graces and the gifts received during the year. Te Deum laudamus, te Dominum confitemur, te aeternum Patrem, omnis terra veneratur, tibi omnes angeli, tibi caeli et universi potestates, tibi cherubim et seraphim, incessabili voce proclamans: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra maiestatis gloriae tuae. Te gloriosus apostolorum chorus, te prophetarum laudabilis numerus, te martyrum candidatus laudat exercitus, te per orbem terrarum sancta confitetur Ecclesia, Patrem immensae maiestatis, venerandum tuum verum et unicum Filium, Sanctum quoque Paraclitum Spiritum, tu Rex gloriae Christe, tu Patris sempiternus es Filius, tu ad liberandum suscepturus hominem non noluisti Virginis uterum, tu devicto mortis aculeo aperuisti credentibus regna caelorum, tu ad dexteram Dei sedes in gloria Patris, iudex crederis esse venturus. Te ergo quaesumus tuis famulis subveni, quos pretioso sanguine redemisti. Aeterna fac cum sanctis tuis in gloria numerari. Salvum fac populum tuum, Domine, et benedice hereditati tuae, et rege eos, et extolle illos usque in aeternum. Et per singulos dies benedicimus te, et laudamus nomen tuum in saeculum et in saeculum saeculi. Dignare, Domine, die isto sine peccato nos custodire. Miserere nostri, Domine, miserere nostri. Fiat misericordia tua, Domine, super nos, quem admodum speravimus in te. In te, Domine, speravi, non confundar in aeternum.